My family. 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 Oh, my family. My family. Oh, my family. Yerekana abapasitori b'abesikoro pu pu. My family, nta muntu atari bwayimenye vraiment wo mu Burundi no mu diaspora ba mu Burundi. My family ubu rero yasohotse, iri kuri YouTube ya Abel Nduwayo. Fanny Lavine, nagomba ndabatumirire kuraba filme My Family, ikaba iri kuri channel ya Abel Nduwayo. Je Samba Famba, le roi de la forêt, l'homme qui la derrière pas perdre la matiti nyose zandundate aka umwatasi, yuko mwokurikirana filme yitwa My Family ya Abel Nduwayo. Bakunzi mukunda filime ndundi ya sinema, My Family yasohotse. Mbega hamwe norongorwa n'umukozi w'Imana, nitwagiriranira ikibazo nzogikemura gute? Nzogikemurirwa nande? Ninde azoba umuhanuzi wanje? Ninde azonsengera? Byose murabisanga muri My Family. Yes, bakunzi ba filime ndundi, nukuri turabatumiye kuraba filime shasha ya Abel Nduwayo yitwa My Family. My Family ni filime nziza cyane, ifite ibintu byiza. Turabatumiye cyane kuri channel ya Abel Nduwayo, hari filime iriko irahaca nziza cyane yitwa My Family. Ni Abel Nduwayo nkuko mumenyereye. Nashaka kubatumira kuraba filime mwari mumaze iminsi murindiriye, murindiranye igishika cishi, My Family. Genda kuri account ya YouTube ya Abel Nduwayo, murabe filime yitwa My Family, ifilime nziza cyane iteye igomwe. My Family yabashwaye, filme nziza cyane. Mugende kuri YouTube ya Abel Nduwayo. Muje mu subscribing, mugire comment, share na like. My family. Oh, my family. My family. Oh, my family.